нәрсе да белмеді мен ба. Отырып тұр, отырып нормально, все нормально. Дым я пенген, спеш я. Құрқымыз сразу кетпейміз әлі, біз екеуміз жүрген үші әңгі. Пейбасы екіншіні жүрміз. Ария, ішеді? Бүгін майыр үші әбін ебет күн. Шуан күре, біз сізіне шоқтатырып барымызды, Ириана жүрдің. Фильмнің туған күніне мәқсус язылған жеріміз. Пожалуйста, қошымтаты біргелешіп, үйренді біргелешіп жеріміз. Шынды біргелешіп. Қошымтасы шылай. Ой.
спеціально